Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan adyano, nga iti agdama kat adda iti lugar a naawagan iti Sin City, Ijay, Nevada. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, Diano kumalatan ti ipanagan nyo kanyak, kat iti agdama adaak dito'y Las Vegas. Kuna ti kaadwan, nagasat dagiti agnana ditoy, gapo tanaduras daytoy a syudad, kat amin dagiti OFW amang manggad ditoy, nadaras a makalungaw iti rigat. Adamot ket di kinapudno na dayta nga ibagbaga ti kaadwan, Manang Emmy. Ngem depende siguro iti kasasaad ti maysa nga OFW. Siyak, jak amuno anya ti pudno a kasasaad ko ita ditoy. Kat dayta ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Iso asapay la kumamanang, tamapili mo't daytoy pakasaritaak a maidrama iti programa yo. Saan a panaglastog ngem makunaan na taerak. Ket inmulak iti panunot ko nga aramatek tilangak tapno makalungawak iti rigat. Sublyan taman nga rod idi tawen 2016.
Amom Jano, siyak ti basikuran kan ka anak ko. No saan ka nakailad dito'y salas, adda kay ti ayan dagiti barkada mga agin inaw. Ay, apo nanang. Siyak man tinadlaw yun. Ay kasano kat kasta kamot nga men. Talaga ka di nga awad ti panggap mo nga agsapol iti trabaho. Anya ngay kumatrabaho ti sargak. Ag-konstruksyonak. Di uray di dana. Anya laangan nga ti pagbanagak no bilang. Nay, anya ti kayat mo asawon, Janaw. Nanang, naglabor ka ti konstruksyon. Di kad pa'y lumada kaon. Nagalas ka ti kasta pa nagrasrason mo anak ko. Anya nga rod ti kayat mo. Ti lumaad ka ako nam, nagtrabaho ka iti konstruksyon. Wano, ti awawagan da ka iti sado. Tadi mo kayat apulos ti agtrabaho. Ay na, awan bibiyang dagiti mitir kanyak, nanang. Jak mo ti da bibiyangan. Iso nga awan ti karbangan da makibiyang kanyak. Si kamat ngamin, apay adi kag trabaho. Nay, Len. Laglagi pa masikati kaayan ayat ko, ah? Saan asikan ni nanang? Saan na ka makirinrin nabak, Jano? Si kamot ngamin. No agsasao ka, kasla si kaninanang. Isong nga imayak dito balayo, tapno maliklikak ti masermunan. Ngam kastamat ti ibagbagam. Ibagbagak lang ti agpaiso. Adda punto ni Nana Carmen. Rumbang lang agtrabaho ka. Saan kat apapakpakan kalatan? Oo na yan. Nagsakit mo ti kasta nga ibagbagam, Lin. Agpaisumat ngamin. Aglimpyo ka kumamat tan Jano. Urno sa muntibiyag mo. Talo at awanan nga gayan ayat ta. Anya nga iti planom. Kaano agsimpata? Kwa. Awan pa nga minti ornong ko, Lin. Dayta, ti bagbagakan ka. Isong agsalukag ka kumamutan tapno makapagsimpata mutan. Ay na, Janaw. Nunay talalangam ti pagpampanakkel mau. Awan latam mo kaun. Di na ka mabiyag day talangam. Nang kalmat, saan kumamot akasta, ah? At damot rik nakamasakitan ni ti kasta pa nagsasauyo. Ay, ibagbagak lang ti hustaw. Tapno ammom ka anakan. Upayin na ni Siria ko akong parik di anak na apalasang. Anya ti kayat yu asawa ng kal? Apay ni tata si Riako nga ama tinobyak. Di mo nang nag-aya di imbagak. Ti kunak, upayin na ni Siria ko di anak na. Tadi kayat ni Siria ko, makiwin naswasan kan kanilain. Tawan ka numat ti serbe managdakkelan na karnay. Anya? Day tadagpaisaw. Iso agbaliw kang aminin na. Agsalukag ka, Janaw. Di mo mababalaw ti ama ni Len, no kas diyaman ti balakad na iti anak na. Kasano kat nagsadot kamot ngamin anak ko. Day talalangam ti pagpampanakkel mo. Naimbagpay kat diya adem, tauray no teenager pay laeng, amo na ti manggad. Ay si Kangay. Day tatirigat na nanang. Takanayon niya ikumparadak ka ni Nelson. Kasano ngay ajak aramidon dayta, kat ni Nelson mo ti makatulong kanyak. Agad adal ni Nelson, nga maisamira na ti ag sideline tapno makatagod. Angam si kamot tan ngay, Posto inauna. nanang. Di yun ituloy ti ibagayo. Ngam day ti tandaanan nyo. Lamutan yun to amin dagiti panangumumsiyo kanyak. Tandaanan nyo day ta.
Talaga apagpanpanakkel ko ti kinataer ko manang Emi. Kat aklo nagmet nga awan ti panggep ko amang ikalay sa iti kaayan ayat ko. Tati arapaap ko, kat daytay babae nga adda kabailan na iti biyag, tapno makaaunak iti kinarigat. Amin dagiti nasidag kanyak, malaksid iti pamilyak, agpapada da iti balakad, ngamjak idaing kano, agsipod taamok, adumteng to tinapintas agasat para kanyak, gapo iti langak. Agingga iti maysa nga aldaw. Nelson, asino dyan misti sa ablandya kasarsaritam ijay store ni Nana Pasha? Ni Manang Bridget day jay manong. Jay anak ni Nana Pasha nga agnanay di jay abroad. Ha? Oh, ape akas na tiraksyon mo manong Jano. Ita lang amin na nakakita kiti mistisa dito lugar tayo, Nelson. Anya nga italaang? Kat no mistisa mo't lang ni Manang Linanobiam, saan ka di? Sa bali mo't tiki na mistisa ni Lin pang local day jay. Ngam di anak ni Nana Pasha. Pang international. Pang misyo. Uy manong, di ka aramid. Laglagi pa mga Danobiam. Nabayagan nga gayan ayat kayo ko ni Manang Lin. Di ka man, Nelson. Relax ka lang. Anyat amom. Amangan no day tuwin ti kundaway nga ororayak. Di ka agdanag. Tanong mapagasatanak. Mairanod kayo adwa kaya ni Nanang. Ranggo nga talaga di anak mo anya, Carmen. Ha? Nay, apay manong pa ko. Kat mo alaladan na di anak ni Pasha balikbayan. Anya? Wan, manipod si mangput ni Bridget nga anak ni Pasha. Pasaray mapan ija istorda ni Janaw. Ijay muteng agis istambay. Aya, hay, isumot lamas daawak. Tadya kon madandanon anak kauldag iti sofa dito'y balay ni Janaw. Ay kat amangan no sa balin as sofa ti pagululdagan na Ha? Magbagaam di anak mo, Carmen. Nakababayin ka ni Sir Riaco akong panik. Amo ti amin akaayan-ayat na nilin nga anak ni Sir Riaco. Amangan no day tapay kit din di pangrugyan ti reribaw, ading kaw. Anya ti kayat mo asawan nga dan nagkinaawatan nyo iti anak ni Pasha. Nanang, ada na relasyon mi ka ni Bridget. Kat adda pa yun napasamak kada kami. Anya? Ay na, Janaw. Agar aramid ka. Di kaya agdanag, Nanang. Tamo ka husto dito asinarek ko. Anya husto? Adda kayan ayat mo. Kumpare ni manong pa ako akabsat ko ti ama ni Lane Anobiam. Kalpasan na, nakirelasyon ka iti sa balay. Sorry langan ni Lin, Nanang. Ngam ni Bridget ti kayat ko. Anya? Kat no inauna nga amang ngam si kadayjay. Wan, Nanang. Ngam ni Bridget at talaga ti kayat ko. Saanen anilin? Ay na, di ka agar aramid si Kajanaw. Diyak kayat nga ada pa kasarsaritaan tayo. Iso nga urnusam, dahi ta sinerek mo. Wan ka din, Nanang. Di kaya agdanag. Siyakon ti makam mo. Naimbag man, tanalagip nakpay Jano. Lin, Tiamom siguro. Sana makadandanon kanyak dagiti damag may papankan ka. Tiamom siguro kat mailimad mo kanyak ti amin. isong arod nga daak dito eh. Takayat ka makasarita.
Anya tirason mo ita. Ala, ibagam. Apay kasi dagiti damag anakadanon kanyak Jano. Lin, lading itag nga magwin na swastan. Anya? Naamiris ko saan gaya masikatay ayatak. Maawatan na ko ma. Pasensya kan, Lin. Sapay la ko mata mapakawanak. Pasensya ka na talaga. Nalaos ti panagarubos ti luan ni Lin, iti day di apan nakiwin naswas ko kankwana manang Emmy. Agasamot ngamin, tawanan ti relasyon mi, ngam naglaka ti panangidisik kankwana. No pa'y kasta, jak ingkan kano tinakitak apan nagsangit na. Impamaysak ti atensyon ko kani Bridget, nga uray no adayo nga inaunangam siyak. Taamok asumaya at tibiyag ko iti danana. Nang runa kat kayatnak nga itugot dito'y Las Vegas. Banag ang napasamak mat. Ni Bridget ti makagapo, no apay nga dak ita dito'y Las Vegas. Taiso ti nang ipag na iti amin a papeles ko. Kat inggid dan nakmatan a nag-flight, idi nagsublin dito'y. Hoy, Jano! Apay na kauldak kalata dita sofa. Ha? Oh, you're so lazy. Sadot! Unay kamatan, Bridget. Di na kumamot pagsasawan iti kasta. Adamot tarik na kamasakitan. But that's the truth! You are a lazy dog. Ha? Agtrabaho ka. Diyak kayat aday talagil ilad ti aramidam. Ada ka dito'y Las Vegas. Awan ti lugar dagiti sadot dito'y. Una hindi pa nagsasao kanyak ni Bridget. Saan matakas dito ugali na? Idadda kami pailangan di Pilipinas. Nga manipod adda kami dito yung Las Vegas. Nagbalina na kasjay. Kaguran nak no makita ng awantar aramidak. Anyan. Buisit ka talaga! Apay manan, Bridget. Apay atin nung panak. Mom, saan ko nasiputan tinapik katapan ng kitkita mitay iti sa nga ilik? Kat no, imi sa maklarang mat. Tain siya manak. Stop it! Di ka nagsaod, Chano. Tiket di kunam. Agkursunada ka iti sa nga ilik. Anya? Bidot day ta nga hatak mo, Bridget. Saan nagpaiso day ta? Sigurado am lang. Tanumaduktala kaluklok ka nak. Papanawon ka dito'y balay ko. Sana. Sa dinong iti papanak, Bridget. Diyak amo ti turturungik iti da ito a lugar. Tamanipod si mangpot ta dito eh. Adaak matlatan dito'y balay mo. Nolabsan tag sarita. Namitlupay la adaras ngayong kuyog na karimwar. Nasitarak pa'y nga rot iti pulis dito'y. Idi naudi arimwar ta. Kaslakit din kaya't dakpay nga arestaran idi. Naimbag takin na sarita mida.
Talaga tiliwanda ka ditoy. Numaikanda iti gundaway dyan. Ngamin, illegal alien ka ditoy. Anya? Di mat inurnos mo ti papeles ko. Wan, gamsaan na ka maag. Inuros ko ti papeles mo tapno maisurot ka ditoy. Ngam kas tourist land. Kat ita, pason dagiti papeles mo. Iso nga agtalinaad ka laang dito'y balay ko. Agtrabaho ka dito'y. Tanusaan, patiliw ka dagiti pulis. Nanang, kumusta nga tan ni Manong Janoy di abroad? Ay na, Nelson. Jack mo. Di pa imatimawag di kabsat mo. Nalipatan na tansan ni Manong Jano, Nanang. Ay, saan ba't siguro, anak ko? Ang mga numakumikom laang ni Manong mo iti abroad. Ang mga noadan trabaho na. Nagbaliw nga tan ni Manong, Nanang? Saan nga tan asadot? Ay, anyat amuta ngay, anak ko. Adda pa nagbaliw ti amin na tao. Iso ang... nay. Ha? Numero laang mo't ti umawawag. Ay, mabit laang tasong batak, anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Kailiw kayon ka ni ading ko. Kailiw da kamutan, anak ko. Kinapudno na. Sika, di pagsarsaritaan may sakbay nga imawag ka. Nanang? Kumusta ka dita, anak ko? Apay nga italaang nga imawag ka. Danda ni makatawanan. Manipod inisimurot ka dita abroad ka ni Bridget. Nambita lang anak kalagip ka. Kumusta ka, anak ko? Nanang? Oh, apay anak ko. Anda ka di parikot. Apay akas lakala at anagbalin ka na liday. Okay ak lang dito'y Nanang. Awan ti parikot kanyak dito eh. Sigurado ka. Apay nga rod akas na diti magmungay. Agsangsangit kan sabat. Saan, Nanang? Saan ang agsangsangit? Kailiw kayo lang. Nanang. Kailiw kayo kundi ading ko. Nanang, baliwak to ti umawag ka na kayo. Basta saan da kapag danagan dito, ha? Sige, anak ko. Aganad ka kanayon dita, ha? Uray da kayo, Nanang. Aganad kayo. Bye. Sana narumba nga mamuan nyo ti kasasahad ko dito, Nanang. Sana narumba nga pagdanagan kayo, pay. Tabasol ko tanyaman na mapaspasama kita kanyak dito, eh. Basol ko. Nalabit nga adda dagiti saan amamati iti daytoy nga insalaysay ko. Ngem iso ti pudno, Manang Emmy. Kaya rigak ti balod ita dito'y balay ni Bridget dito'y Las Vegas. Daytoy ti makagapo. No apay ana ibagak iti damo apaset ti surat ko.
Ajak ammo no anya tipod no akasasaad ko ditoy. Tano siyak ti damagan nyo. Jak ibilang ti bagi nga overseas Filipino worker ta sa anak mo't amang manggad. Papakpakanak lata iti babae asim murutak ditoy. Kat isumot ti agipat patulod iti para kadananang ko. Gapo iti kanayon nakaadak dito'y balay, nasarakak daytoy a YouTube channel nga isumot ti pagliwliwaak ken nangibing layak iti padas ko. Tapno makaibati ak iti adal kadagiti kas kanyak nga addamadi nga ugali da. Agyamanak manang Emmy, tuy pagayam mo, Jano. Pagayam a Jano, agyamanak matkan ka iti panangisalaysay mo iti padas mo. Anyakit din nga agpayso pagayam ko. Nagsammakad ka iti kinataer mo. Nalipatam adito'y lubong, gaget ken panagsalukag ti kang runaan amang biagkan ka. Di kamot ket di babalawan, no napalalo ti panangidayaw mo iti langam. Ngem dillawek ti madi nga ugalim. Dayta ket ti panangaramat mo iti langam, tapno makalungaw ka iti kinarigat. Anya nga iti nasarakam, di kadtuok ken ladingit, ngam sapay la kumapagayam ko, tamaurnos tumatlaang ti amin, kat makalungaw ka iti agdama akasasaad mo. Di mo liplipatan ti kumamang iti namarswa, ta iti kasta a sitwasyon mo, isu ti rumbeng akang runaan apagkamangam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Tun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaba